وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɗɗo men goo no lanndii ɗoo, ko honɗun woni ɲaawoore waɗugol mawluud? ما حكم الاحتفال بالمولد النبوي صلى الله عليه وسلم؟ Ɲaawoore waɗugol mawluud, ko ɗun woni célébregol jibineede Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka Lislaam, ko woni ɲaawoore mun? Ko bid'a. Karamokooɓe Lislaam ɓen no tabintini ɗun tippude e nusuusji ɗin ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, harminɗi sincugol, harminɗi heɓɓitagol baka e diina kan ko jeyaaka e makka. Allah subhanahu wa ta'ala ka Hajjatul Wadaa, ala sa'iidi Arafat, o jippini aaya e dow Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Karamokooɓe buy no wi'i wonde ko on aaya sakkitii jippaade ka Alqur'aan. Ka Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'ala wi'i, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إذن، إكمال الدين، أن الله تعالى أكمل الدين. Allah timmini diina kan e ngurndan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Alaa hay fus hannde kadi ko ɓeydetee ɓaawo timmi. Ko ɗun waɗi si karamokooɓe ɓen, ɓe maaki wondema mo ƴaaƴike wonde mawluudu ko jeyaa ɗun e diina, ko fii Lislaam, haray on ɗon wi'ii ko Allah wi'unoo timminii kon timmaali. Ko ɗun woni haray kanko o fennii Allah subhanahu wa ta'ala. Mo ƴaaƴike ɗun, haray kanko o wi'ii wonde Nelaaɗo yottinaali ko ɓe nelaa kon fow, ko ɓe haannoo yottinde kon fow. Ɓaa ɓe yamiraano yo ɗun ɗon waɗe, ɓe yottinaano yo ɗun ɗon waɗe. Tawi non iwtirii ɓaawo woɓɓe goo ɓe wi'i ɗun ɗon kadi ka diina jeyaa, haray kamɓe ko ɓe faalaa wi'ude en ko wonde Nelaaɗo yottinaano ko ɓe haani yottinde kon fow. Haray ko ɗun woni ɓe janfike mofte ɗen. Haasha lillah, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ɗun, Nelaaɗo no woɗɗondiri e ɗun. Donc, haray ko raɓɓiɗi kon, mawluudu on ko bid'a. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار." Ɓe maaki mi no fawi on. Parce que si Nelaaɗo maaki "عليكم", yani no waɗɗii on jogitagol sunna an on e sunna lontotooɓe lan ɓen. Ɓen ko Abubakar e Umar e Usman e Ali radiyallahu anhum ajma'in. Ko ɓee ɗoo woni wi'etee Khulafa'ur Rashidun. Nelaaɗo maaki jogitee sunna an on e sunna ɓee on. Ɓee ɗoo nayo. Yarli hara ɓee ɗoo nayo waɗno mawluud. Yarli hara sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe waɗno mawluud. Ɓe waɗaano. Ɗun ɗon holli haray ko tawi kon ɓee ɗoo waɗi ko ɗun wi'etee sunna. Ɓe maaki, Nelaaɗo maaki, jogitoree ɗun ka ƴakkirɗe. Jogitoree ɗun ka ƴakkirɗe. Ko ɗun woni sunna on. Ɓe maaki, mi haɗii on non e piiji heɓɓitaaɗi, piiji bid'ayankooji. Sabu kala ko heɓɓitaa ko bid'a. Kala ko woni bid'a ko majjere. Kala ko woni majjere ka yiite, haray yo Allah dandu en yiite. Ɗimmun ɗun, musiɓɓe men goo kadi no lanndii ɗoo, ko honɗun woni tigi tigi ɲaawoore ɲaamugol teewu kon ko hirsetee ka mawluud? Jooni si mawluud no waɗde, ɓe hirsay na'i. Fayda tigi tigi ko ɗun waɗi si mawluudu on no jiwɗi. Kala ka wi'etee ɲaamen no e mun, haray Tigi tigi on jiwɗay. Buy jokkay. Sabu ñaamen on. Naa wonde ko goɗɗum. Awa, ñaamugol non teewu ko hirsetee ɗum kon, si huunde nde woni ko nde haɗaande, kala ko jokki nde no haɗaa. Tawi mawludu on ko bid'a, ñaamugol teewu ko hirsetee mum kon kadi wontii bid'a. Eywa, haray neɗɗo on ko yo woɗɗito e mum few. Ko yo woɗɗito e ɗum few. Wota waɗu ɗum jawdi maa. Wota waɗu jawdi maa e fii mawluud. Wota ƴettu tammaa on fii mawluud. Wota hebbir reedu maa ndun e ko iwrata e mawluud. Ɓay ko bid'a. Sabu na huunde bid'a, ko huunde hulɓiniinde koy. Bid'a ko huunde hulɓiniinde. Karamokooɓe Lislaam ɓe maaki, "Al bid'atu baridul kufr." Al bid'atu baridul kufr. Ko ɗum woni tigi tigi laawol keefereyaagal. Ɓay ɗen anndi ko woni barid, ɓay ko wiyetenen poste. Poste et télécommunication. Si wiyaama poste, ka correspondance ji naɓetee. Si ɗa faala naɓde correspondance, itta mo Lagine, naɓa mo France, ma naɓa mo Amérique, ma naɓa ka naɓuɗaa o, naɓa ka poste. Jooni non, bid'a on ko kanko woni poste keefereyaagal ngal. Faalaaɗo hewtoyde e keefereyaagal o, o nanngay bid'a. Haray ko ton o fokkiti. Yo Allah dandu en ɗum. Amin. Naam. Ko wano non kadi ɓe lanndii ɗoo fii ko yowondiri e waɗugol ko wiyetee Eid Milad, Eid Milad al Awlad. Waɗangol paykoy koy anniversaire. Ɗum ɗon fof ko gootun ɗum. Ka wi'ɗen ɗon Nelaaɗo waɗantaake anniversaire. Hedditiiɗo kan itti e sikke. E julɓe hedditiiɓe ɓen. Donc wonaa, yani wonaa sariya sengo alaa ka Lislaam. Ko tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗanaali hoore mum kon. Ɓe yamiraali yo ɓe waɗane. Harmani hedditiiɓe ɓen hannde kadi. Kala ko wi'etee ko fillitotoo. Ɓaa ko ɗum woni Eid. Jooni, masalan, hitaande ɓe waɗay anniversaire nde wootere. Hitaande ɓe waɗay anniversaire. Ɗum ɗon woni ko fillitotoo, ko duumii. Ɗum ɗon dagaaki ka waɗee, walda e dalil. Naam. Lanndal nayaɓal ngal fayda no yaadi e ngal ɗoo kadi. Hiɗe nanndi, parce que ɓe wi'i, "Ma qawlukum fi inkari al-ihtifal bil mawlidi nabawi." Ko honɗum wi'uɗon fii fennugol o waɗugol mawluudu jibineede Nelaaɗo on? Ko wi'uɗen e ɗum, julɓe ɓen fof no haani waɗde ɗum inkaar. Julɓe ɓen fof no haani fennude ɗum. Julɓe ɓen fof no haani aññude ɗum. Julɓe ɓen fof no haani pottitaade e ɗum. Nusuusiji ɗin no heewi tew ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tindinɗi e haɗugol ɗum. Donc, ko yo ɓe waɗu ɗum inkaar. Ko ɗum woni ko yo ɓe aññu ɗum, ko yo ɓe haɗu ɗum, ko yo ɓe fennu ɗum. Naam. Lanndal jowaɓal ɓe lanndii ɗoo, mal hukmu shar'i fi zawaj al mubakkir? Wa ma huwa sinnu al munasib lil zawaj bin nisbati lil fatat wal fata? Yani, ɓe lanndii ɗoo, ko honɗum woni tigi tigi ñaawoore nden ka shari'a l'islam, fii o ko wiyetee zawajul mubakkir? Jombugol law, maa jombegol law. Yani, ko ɓe faandi no gasa e o zawajul mubakkir, ko jombugol goɗɗo e duuɓi joltuɗi. Hara duuɓi ɗin no jolti. Anndaa si ko ɓe nata ɗum mariage précoce. E ko nanndi e mum. Ala kulli haal, ɗin istilahaatiji, ko wiyetee ɗin termeji, wi'ugol mariage précoce, e ko nanndi e mum, haray wowlooɓe ɗum ɓen, yer faamu maɓɓe on, kamɓe ɓe inna ko ila ɗii duuɓi ɗoo, haray ko mariage précoce. Mais fi nazari l'islam, yakhtalif an hada. Yani ka l'islam kañum, taway no luutondiri e faamu maɓɓe on kamɓe. E no ɓe wi'irata non. Ko honɗum l'islam yi'i, ko honɗum woni mariage précoce? Sabuna l'islam kan no yi'i wonde tigi tigi neɗɗo on si o yottike, o yottike bani Adam, o yottike kellefuyee, o woni neɗɗo timmuɗo, haray hannde kadi mo waawi resude, mo waawi reseede. So en ƴetti e misal wano neene Aisha radiyallahu anha, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam resuno ɓe ko ɓe duuɓi 6. Ɓe naatidi e maɓɓe e suudu ko ɓe duuɓi 9. Donc, enen hannde ɗoo nii nii, ka me'en, a taway ɗun ɗon yaadaa e alhaali yimɓe ɓen. Yo ɓe jiwo, masalan, rese mo duuɓi 6, maa o naatide e suudu ko mo duuɓi 9. Haray alhaali yimɓe ɓen no gasa wi'en yaadaa e mun. Kono si o tigi fawi e duuɓi, woni heɓi duuɓi 12, 13, 14, haa 15. Hein? Donc, haray ɗun ɗon o woni neɗɗo timmuɗo. Haray o woni neɗɗo timmuɗo. Wano jooni kellefuyee on, ko ɓura yaareede kon ɓe inna ko duuɓi 15. Fii kala maande mun nden, maandeeji kellefuyee on no ton. Wano si ko duhiiɗo e hoyɗitagol, maa leeɓi ley wuddu, si ko suddiiɗo yiigol fii lewru, ko ɗi woni maandeeji kellefuyee on. Amma yowgol ɗun ka duuɓi, haray no hatongini e waɗugol diqqa e mun, yowindirgol e duuɓi ɗin. Kono no woniri woo, no woniri duuɓi 15 on, haray o tigi wonii neɗɗo timmuɗo. So resaama ɗon, Lislaam kan wi'ataa ɗun ɗon ko mariage précoce non. Donc haray ella alaa e ɗun ɗon. Naam. Woni non ko suka gorko maa ko suka debbo. Naam. Ɓe lanndii kadi fahin ko honɗun woni ɲaawoore nennugol jommbugol ngol. Hukmu ta'khir zawaj bi sababi dirasa. Yani nennugol jommbugol, maa nennugol jommbeede on, saloo jommbeede law, maa saloo jommbude law, wi'a sabu janngugol, wi'a no janngude. Si ko jiwo o innay mo janngude taw, o jommbataake. Si ko gorko kadi o innay mo janngude taw, o jommbataa. Haray Lislaam kaɲun prévoya fii ɗun. Lislaam ko yamiri julɗo, ko yo resu law. Si tawi tun woni himo mari feere, ko gorko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Onon yo sukaaɓe, kala e mon waawuɗo freeji mun ɗin. Parce que o ba'a, ko wi'etee kon al ba'a. Ko waawugol heɓugol freeji ɗin, heɓugol teŋe, e heɓugol waawugol loosugol debbo on, waawugol dépensugol mo, e waawugol wondugol e makko e mbalndi, e ko nanndi e mun. Ɗin ɗoo fow no naati ɗon al ba'a. Kala waawuɗo ɗun ɗon, Nelaaɗo maaki yo jombu. E ɗun ɗon holli margol feere nden ko raɓɓiɗi woo, no tawaa e tawde sartiiji jombugol ngol. Wota o tigi non yowindir e jannde nden. Hay si tawii o tigi no janngude, si mo mari feere ɗun ɗoo, yo jombu. Nelaaɗo yowindiraali jombugol ngol e jannde. Ɓe maakaali man darasa, man kana, man akmala dirasa, aw man takharraja, taweteeɗo o gaynii jannde, o hettike diplôme. Naa ɗun ɓe yowindiri e mun. Ko ɓe yowindiri ko waawugol heɓugol dépense, e waawugol heɓugol freeji jombere nden. Teŋe ɗen e ko jokki ɗon. Haray yoti jombu. Ɓe maaki non mo waawataa, wa man lam yastati, fa alayhi bis-sawm. Taweteeɗo non waawaali ɗun ɗon, haray yo ɗuɗɗin hoorugol. Ɓe inni non on ɗon hoorugol, ko ɗun ɗon ɗuytata sahwu on, ko ɗun ɗuytata doole sahwu on. Jombugol ngol, ko honɗun waɗi si Nelaaɗo yamiri sukaaɓe yo ɓe jombu? Hikma mun on, illa mun on, ɓe maaki, "Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj." Izan jombugol ngol ko ɗun ɗon wallay ma ya joltin gite maa ɗen e ndaarugol rewɓe harmuɓe. Ko a duwaaka ndaarde. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en, o wi'i, "Wa qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim, wa qul lil mu'minat yaghdudna min absarihin, wa yahfazna furujahun." Ɓaa o yamiri worɓe ɓen yo ɓe lesinɗin gite maɓɓe ɗen, o wi'i, "Wa yahfazu furujahum." Holli wondema lesinɗingol gite ɗen gaa e ndaarugol, ɗun no walla goɗɗo fii reenugol farju makko on e ko harmi. So o lesinɗinaali ɗe, haray ɗun ɗon no wona sabu yanugol e ko harmi. Sonnaaɓe ɓen kadi noonaa non. Izan ko ɗun woni nafoore jombugol ngol, wallay o tigi o nootoo nduu noddaandu ndu Allah noddi ɗoo, ka lesinɗingol gite e ka reenugol farjuuji. Ɓe maaki si tawii o tigi waawataa ɗun ɗon fow, fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija. Haray yo ɗuɗɗin hoorugol alkamisa e tenen, 13, 14, 15 lewru be, yawmu Arafa, yawmu Ashura, e ko nanndi mum, o tigi hoora ɗee ɗoo, ɗuyta doole shahwa. Naam. Lanndal hikkingal ɗon ngal, ɓe wi'i ko honde tuma tawata jommbugol ngol ko waɗɗii ɗum? Ko honde tawata jommbugol ngol ko ko yiɗaa, maa ko ko newnaa? Nde tawata jommbugol ngol ko ko waɗɗii, ko tuma tawi neɗɗo on o waawataa wonude e ɓaawo ka o itta sahawu makko on. O waawataa yondinaade gaa e ittugol sahawu. Tawa kadi himo mari feere mum, mari feere jommbugol ngol, joƴƴina, fagga, honna, e ko nanndi e mum. Ɗon haray ko hatman ko yo jommbu. Haray ko bee o jommba. No wona manduub, yani hara ko ko yiɗaa. Jommbugol ngol hara ko ko yiɗaa. Tuma tawi himo waawi wonde hay so jommbaali, o yanataa e harmude. Hay so jommbaali. On tuma haray no yiɗaa yo jommbu. Fii honɗun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no relɗini julɓe ɓen e jommbugol, daña ɓiɓɓe? Ɓe maaki, "Tazawwaju alwaduda alwalud, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Jommbee sonnaaɓe ɓe yiɗuɗon, yiɗuɓe on, jibinooɓe. Min ko mo foolondiroyoowo e mofteeji ɗin, sabu ɗuuɗugol jokkuɓe, ɗuuɗugol mofte. Donc, so jommbi on heɓi ɓiɓɓe, wallon Nelaaɗo fii yo ɓe foolo e ɗiya mofteeji e ɗuuɗugol. Donc, tippude e ɗun haray woɓɓe ɓen ko ko yiɗaa. Wano sifa ɓen ɗon. Amma tawɗo waawataa wonde e ɓaawo suddiiɗo few, maa suddiiɗo mo waawataa wonde e ɓaawo duhiiɗo, obligatoirement ko yo jaɓu, ko yo jommbe, maa ko yo jommbu. Naam. Ɓe lanndii ɗoo kadi ko honɗun woni ñaawoore salagol jommbugol ngol sabu freeji ɗin. Tawa no huli dépenseji mun ɗin, freeji mun ɗin, oti saloo jommbude. Ɗun ɗon daganaaki mo ka o saloo jommbude fii ɗun. Naam, daganaaki julɗo ka o waɗa ɗun. Toujours non en yiltoto e o jaabawol ngol waɗɗen naane. Tawi himo anndi hoore makko, himo waawi hoore makko, himo waawi jogitaade hoore makko. Ella alaa, himo waawi ronkude jommbude. Sinaa ɗun haray dagantaako mo ka o saloo jommbugol ngol e hoore himo mari feere. Naam. Ɓe wi'i ɗoo, "Hali zawaju sabilun ilal ghina?" Yarli jommbugol ko laawol fii alɗugol, fii heɓugol ngalu. No waawi wonde. Naam. Ko waɗi non, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, ɓee woɓɓe no ton hulooɓe jommbugol maa hulooɓe mooɓugol ɓeynguure, ɗuɗɗingol ɓeynguure. Allah wi'i, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Ko menen woni on arsikude. Donc, no waawa si o tigi jommbi, hari ɗun ko adii o jommbude, Allah no arsikude mo fii makko kanko tun. Jooni non si o jommbi, Allah no arsikude mo fii makko woo, fii ɓeyngu makko woo, fii ɓiɓɓe makko ɓen woo, fow Allah waɗa e juuɗe makko. Ko o faggira ɓe ɓe fow. Idan ɗun ɗon woni sabu yaajeede. Hawnaaki ɗun wona sabu gila yaajeede, inchallah. Naam. Ɓe wi'i ɗoo, "Wa ma nasihatukum liman lam yastati zawaj?" Ko ɗun yewtuɗen naane. Naam. Wo ko honɗun tigi tigi woni ko watteten feere ɓen ɓe waawaali jommbugol? Ko feere nde Nelaaɗo watti ɓe e mun nden, ko nden watteten ɓe e mun. Naam. Fa alayhi bis sawm. Naam. Ko yo ɗuɗɗin hoorugol. Naam, o lesinɗina ndarɗe makko ɗen, ka e ndaarugol ko harmi. O ɗuɗɗina hoorugol, korka kan wonanay mo heedoode hakkunde doole, hakkunde makko e doole sahawu on, haa o waawa hiwde hoore makko. Naam. Haray lanndal 11ɓal ngal, ɓe lanndii ko honɗun woni al-khushu' fi salah, yankinagol ngol ka julde. Ko honɗun woni tigi tigi yankinaare ka julde? Yankinaare ka julde ko hoykinkinagol. Woni hoykinkinagol ko joltingol hoore mun. Aana, hula, tamƴinoo. Yani aana ka nder wonkii mun, hula lette Alla ɗen, tamƴinoo yurmeende makko nden, fewta mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko tun. Fiksa wonkii mun kin e ɓernde mun nden, e anniye mun on, e ndarɗe mun ɗen. No ndaari ɗon ko wano yamiriraa non, si o tiino juulde, ko yo cikku gite makko ɗen ka o sujjata ɗon. Si mo darii, o ndaara ka o sujjata ɗon. Si mo jooɗii, o ndaara ka o sujjata ɗon. Ɗun ɗon fow ko hita gite ɗen jinndu, haa miijo ngon kadi jinnda, ɓernde nden jinnda, itta mo e yankinaare nden, itta mo e fewtugol e Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala non no fodi yimɓe yankinotooɓe ɓen ka julde, fodoore njannde. Ko honɗun woni ɗun? Ko maloore. Ko ɗun woni en ɗaɓɓude ka? Ko ɗun. Maloore. O wi'i en ka deftere makko teddunde, "Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un." Idan, gomɗii malaama, gomɗinɓe ɓen. O hattaali ɗon tun. No wayi wa si nandi a sikkay ko goɗɗo lanndii, ko homɓe non woni ɓen? Ɓen gomɗinɓe malaaɓe. Allah wi'i, "Alladhina hum